Anya hai lam so firo norok no take a ketal topic take a ketal koglop na tuyi. Okay? Tinini koglop bungka Gairing Khungsani Kothoma o koglop no sikya sikrung Sudhanya Tripura te o koglop sijaka 2004 bishiwo. O koglop bo bijab ni naharjaka hanke o koglop naharjaka bichar muktiyar ni nogo koglop bijab ni. Gahazora bujika tabuk faidi जों koglop no cheri nagane. Koglop sajaka o Gairing ni Kothoma khnadi wa kogoi kalaikya son kogoi kalaikya yagulo mai shipping khulni bulung tisa jagya tabuk fano tam sajaka na hade sabne जों koglop no bujika tam honne Gairing Khungsani Kothoma kaisa Gairing ni aboni Kothoma no tei sajago doro heda inge Gairing borotong जों hasuk hugo heda जों oro mannai Gairing no sabo senam borong munchu senamo inge je Gairing senam nai bono Gairing ni nokphang heda e obo hai inge tabo o Gairing ni tamo o Gairing ni bunting tongkha Gairing ni obostha inge o Gairing ni Kothoma khnadi wa kogoi klaikya son kogoi klai tongmanya tamongka inge obo tamo o je bini nokphang bono jaikhai maliya haini bagai Gairing ni tamo wa kogoi klai tongkha son kogoi klai tongkha obo haina sungbon tabo sung je nok tongmani abono sung jaikhaya jora o sung abono snamya hangke abo derana nyamble heda e orobo obo haino ngi tongkha wa kogoi klai tongkha son kogoi klai tongkha yagulo tamo bini o Gairing gana gini tamo mai shipping khulni bulung mai sunghugo mai kayo shipping kayo te khul kayo heda aboni bulung tong tabuk phano rawi ti sajagya kho tangai that means no azar sini Gairing ni nokphang a Gairing ni nokphang bo tamo sakchukliana haingliana jongabo tola porikha ke saiman nai o Gairing ni nugulo rokoloi tongnai borok bini wani bango ksawoi tongnai pohor khorang khnao jadu kolija beba khasuk tuisa tam sakan hari o Gairing ni nugulo Gairing ni sung tabuk tam hono sung tabuk sini kok samani ke nukawo homani ta nugulo heda verandah homani wanji kok bai o Gairing ni nugulo rokoloi tongnai borok rokoi tongo bina Gairing kesam wa koi klaijak son koi klaijak a Gairing kesamono rokoi tongnai borok sabo a Gairing ni nokphang panong khana a Gairing ni nokphang je bono snamnai bini wani bango ksawoi tongnai pohor bini wa khajak Gairing o wa khajak ni a ksaro bango tam hon ksawoi tongnai pohor hono bini ksawoi tongjak pohor tam saima jongoro koglop poriman ni jorote jong buji mangkha je bini sakcholiya botamo bini langma soto teuing tongkha aro tai bono kare Gairing bai o borok no kare te kebo kri bini gana gini bini bihik bwsa krei bini jaiti gusti krei yo bahai takuk bukuk krei botamo bini Gairing kesam ni a bini Gairing son kokjak wa kokjak ni nugulo rokojak tongo bujikha jong tola porke tep saimanai bini wango bang tamo bini wani bango ksawoi tongnai pohor khorang khnao jadu kolisa ngtamo bini a wa Gairing ni wa bango ksawoi tongnai pohor wa bango ke wa khajago man kokta butuk khajak aro ksawoi tongkho pohor tamo pohor kaisa sati haitai yo bahai ngtau sungroi mano bini langma aro ksawoi tongota bini Gairing khapang ni Gairing no bo se kahe nok ta hangka sengabo bkhawai tangule o nok no ang haike tangnai haike sajongnai yo bahai aduba e aro ksawoi tongnai pohor khorang khnao jadu kolija nga sung saimano sini siri simino sini jadu kolija borne asai hin borne phai hingangke hukni simino hukno kitinginya sini jadu kolija bor sabjago bororo huk khlayo sini siri ba sini bororo huk khlai kangke hugono a jadu kolija bor sabjagi phai okay khorang khnao jadu kolija beba khasuk tuisan chau hasuk tuibo jadu kolija khnao tuisa tuibo jadu kolija khna horo bujikha jadu kolija wan sawai tongo afukno watei molni mukitungni boyar bini Gairing ni bang tagari wi thangon jadu kolija tamo wan sawai tongo jadu kolija wan sawai tongo ajorawo lai sawai tongo ba bini khunju bupurai tongo khnawer tongo angka ajorawon tam phakya watei molni mukitungni boyar
wati kalai khangke tamung wati chini mukhitung ro kalai khangke jung mukhitung ni bahai manche ge tuba chini bukungo jung tabo satung keprap ma tungmane ulo tomung no wati thopsasa kisasa pene kalai diri khangka ha tamo hawo jung tamman sini wati bethai kalai mane mari mano engka azorawo jung tai yang ya sia gara bahai ma nyawo sini hani bahai nya sini bukungo habu amte he noro wansugui naidi nada nai khamte hero bahai ro mata mangkha जों bolong thangka go wati kalai kheke जों bolong bahai mani ro sine bukungo ha awa haino bini hukni ara wati kalai khangke tamong thang bini a mukhitingni boyar bo shipjawi tongo boro bini a boyar tamong thang bini gaireng ni bang tagar riwi thangon so bini gaireng ni a wa khajak ro bera khajak ro mutam khai dagari thango mano wati jora phakya basade nini ko hukni ko garing ni le ko tongkha wa ko ki tongkha son ko ki tongkha nini mai raja gya shipping raja gya khol raja gya abo to tam mo nyai sokbai ne kha wa ti nang nyai bono tam khai to sosa wi tong abo haino jeng sini dopha abo tabo sini gana gini tam no khoroksa borok nung je samungno khanya thangka hangke nung sakbai thang a samungno khlaya ga tamung nai a samung boibo khlai maya bonyok khlai re kangka a samung dera nai hekaba nini musung mate a samung ungyang nai heda engke sakni samungno sakbai thang no khari boi khlai te khlai engke nanga samungno khaya engka ke yakari re kangka samungno te sabu khainai ba ei oro bomtenyo nini gairing no nung je phantong sak khaikya tabo o borok bin sago phan krikya langma sotutei engke te kabo khai bornai krikya engke tamung tongka bini gairing dera wi tongka wa bo kokka son bo kokka tai bini hukni mai shipping kolobo raja gya haino kalai tongka engke wati de non nasingba bini jora pai khangke wati ba phainen ble wati mol phai khangke bo phainen no engke tokono bono tam khaikya bono warn khaikya je basa de hine pia botamo basai mi because bos haijum sak chole liya bini bara ba chingke bo kre tako buku kre bihik basa kre bujikha azora bujikhana ble tomong norok osok jora bujia hangkangke kunu kereng sawo bujia hangkangke norok a line sadi oro bujia ko honi norok sungna comment khaidi tai norok o video rok no norni baya bondhu rok bai share khanya ta pokdi ge tabo sung thanglai unai sini next line phasingo afugono muktri phaije ko mokol sabni muktri phai o garing ni nok phangni boro rokoi tong garing ni nugulo a jora won tamung tha bini bo muktri phajago mane bo muktri tamne muktri means no thuna mosung khata mane bo sungsa ya kana naikya bini saksoliya bo thidi hini manota koklobo kori naikha sangam tine ble bo thidi yo bo hai okay garing ni ulo khulni burung garing ni ulo mane garing ni uklogo tamo tamni bulang sajaka khulni bulang sajabo khul tamo o khulni no sungtula sna munya ko sna sungtula sna munya kobong ro sna me to ba rajaira yo bo hai ta engke menamai tongba khawa tini atola sikanga tangnai babo menam sinanya ble hedba engke beba garing bisingo tamo tui wati phakya wati jo bono saka je bini garing se hamliya wa bo kogi tongba kha son bo klai tongba kha engke bo garing bisingo bo tui hapsine ble hain sajago beba garing bisingo tui wati phakya engke bini khul bo sibai kya mai bo sibai kya jotona sibai kya garing bisingo bo tui haboi ne tam khai tongkha kaisa kethei bosakno sosawi tongkha basadi wati bono sosawi tongo wati bini makhang klai bin sago klai ne basadi okay sengor saimangka o je garing ni nokphang bo o sungsano yakalangka bini garing no naikol nai bo krikya bo kothang tongsak bo je raksak bo no bini garing no naikya bini hook khlaikya fia bo sakcholi li angke bini hook ni mai shipping kolo toton tamo tiyo kalai bekya manam sai tong ki shiboi te bini garing bisingo tui haboi nai bini kethei besakno se sosawi tong basade nga seng koklom ni bisini ta bujika seng koklom ni bisini bujika hai hani mano zen koroksa borok nini khlai taino nung sakbai thangba khlai nai nini tang thaino nung ma tangnai tomung nunga tamno nini tangjang nai mane no nini tang thaino nunga bor sakbai thang khlai angka asamu khlai jegan thana yo bahai engka nung je phan raksa nung je suksan no sunga samuno khlai mane heda
iko oro bo tenyo tabu bini ulo bosol yang tong puro bono kya bini garing tang na tong keri bini mai shipping raw chnai tong keri engke haikeno bini o garing kijing michi khaino mai kaje khul kaje khaino borayo malanglia haikeno tamongkha bini garing nugulo kalai no botamokha lama solangkha bo sangsana ya kalangkha heda eoba haino engke borok bo chini je khaitaino sini borok munisho asai phaika engkeno जों हान्या बासाका हिमका सिनि खाइतेगोंमोन दङ हेदबा जों दिनि किसे खाना किसे जे खाइलांमानि सिनि खाइतेनो जों खाइना थाङो थेयासा एयाव बाहाय इंगे जेफुरु जों सलिलिया थंगारा कलायो बिसनाव कलायो गतामो सिनि सामर कला थामेका सिनि स्टोरी पाइका एन्डिं फायो सबायका सिनि लाइफ इंगे जों खाइबो मालांलिया एयाव बाहायका इंगे अकलन बिसिंति अबन बुजंनायो अबंखा दिनिनि कगलब गारिं खुंसानि कथमा सैग्रों Sudhanya Tripura by Sijak, a Koglop Sijaka 2004 Bishiwa, Koglop Nahazaka, Bijar Muktia in Nogo Koglop Bijar. Get Tabuk Fadi, Koglop Sekren, Sudhanya Tripurani, Sinimum, they finish Simurano Tene, Kishasan Island. And get Sine Sekren, Sudhanya Tripura Asaikia, 1961 Bishini, March Talni, 3rd Salmarivo. Means 3rd March Data, 1961 Bishiwa Asaikia. Bini omthai thik kalaimani hingangke borongkha tirthoi boiragi kami boro banisagar North Tripura wo hingke bo bufra simi sinya chengkangke bo 1970 bisini simino bini puila tamo resab mung sinya ni chengra ka bosang puila tamsei resab mung sinya chengra ka aboni ulo hingangke 1980 bisini simi bo apro chimi tamo koglok sinya ni chengra buchika hingke bo koglok no kari bo Kothoma busa resap mung tei nggo kothoma yang rubo sekia koktang bu sekia ya bahaya hingga seng bini te gobangman tongo seng kisasa bini nalene bini a simuruni bisingo koglok rogo tongo hakasak abo bini puila koglok 1985 bisiwa hakasak hingga ang bai kekerang tini korang tongo neng hamjang maria kobi sela nubui tong dineng rupai watini korang ya bahaya bini koglok rog tongo Oke, bobai sejak koktang robot tongo, abo hengke menak zorani koktang, zora-zorani koktang, hasuk bialni koktang. Hingga bobai resap mung bisa botongo, abo hengka Sudhanya Tripura ni resap mung, tekasya hengke zaduni korang. Hingga bobai sejak tunuk jeseng drama natok, abo hengke kami ketal. Hingga bobai sejak Kothoma besar tongo, abo hengke donggor kami ni osai bay, tekasya hengke thai suar butai. Enggak obrongka seikereng Sudhanya Tripurani sinimung te bini simung kakaya norok dini ni topik rono kaham kana buji makana hane tomung bujia hangga kan norok sono comment kaje senjo tono subana nyongno je jagao bujia abuno senjo tono bujok nai ni bagainya try khen hingga norok omoni bagi complete notes nang hangga norok sini website habi mano kokborok-guide.in hingga dini ni bagi asakno malai finai norok te kaise ketal topik te kaise ketal video wo Jotono no hambai.